Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла-кх: «АллахӀах а, тӀаьххьара дийнах а тешаш волчо диканиг олийла я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла иза». Оцу хьадисо тидам тӀебогӀуьйту мотт ларбан уггара гӀолехь болчу некъана. Оцо хьоьху вайна, ша къамел дале хьалха, ша ден долчу къамеле хьажа везаш хилар. ХӀунда аьлча ахь дӀааллалца дош хьан долахь ду, амма ахь и дӀааьллачул тӀаьхьа хьо хуьлуш ву цуьнан долахь. Цуьнан тӀаьхье ахь дӀаяхьа езаш ю. Оцу хьадисо гойту вайна шен къамелан ойла езаш хилар а, цуьнга хьажа везаш хилар а, и багахула арадалийтале хьалха. Оцу хьадисехь боху: «Диканиг олийла я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла». Муха кхочушдийр ду диканиг алар я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏар, нагахь и къамел дале хьалха шен къамеле хьожуш вацахь, цуьнан ойла еш вацахь? Цундела оцу хьадисо кхойкху цхьа хӀума алале хьалха ша олучуьнга хьажаре а, цуьнан ойла яре а, диканна юкъадогӀуш ду те и, я вочунна юкъадогӀуш ду те и аьлла. Нагахь айхьа къамел дале хьалха цуьнан ойле хьо хӀоттахь, хьуна гур ду и къамел кхаа кепах цхьа кеп йолуш дуй, я хьуна и дика хӀума хилар билгалдер ду, шена чохь цхьа а вон хӀума доцуш. Иштта къамел дан мегар ду, и дарх цхьа а галдаьлла хӀума дац. Хьадисехь диканиг олийла боху, ткъа иза дика къамел ду, хьуна билгалдаьлла и дика хӀума хилар, шена чохь цхьа а вон хӀума доцуш. Цундела ахь и къамел дан мегар ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац и дарх. ШолгӀа хьуна билгалъер йолу къамелан кеп иза вон къамел хилар ду, шена чохь цхьа а дика хӀума доцуш. Иштта къамелах хӀумма а шен багахула ца далийтар важиб ду. КхоалгӀа кеп иза хьуна билгал доцург ду. Цхьа къамел дан лууш ву хьо, амма хьуна билгал дац цуьнан хьал. Билггала и дикачу хӀуманна юкъадогӀуш ду ца хаьа хьуна, я вочунна юкъадогӀуш ду ца хаьа хьуна. Иштта хьолехь ахьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхечу хьадисехь аьлларг дан деза. Цо аьлла-кх: «Билгал доцучу хӀуманашех ларвелларг мила велахь, цо шен дин а, шен сий а лардина». Хьуна гӀолехь ду и тайпа къамелах юхавалар, хьайн дин а, хьайн сий а маьрша дитархьама. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Билгал доцучу хӀуманашех ларвелларг мила велахь, цо шен дин а, шен сий а лардина». Шен дин бохург, иза цунна АллахӀана юкъахь дерг ду, шен сий бохург, иза цунна нахана юкъахь дерг ду. Лайно шен метта и тайпа дола дахь, и тайпа тидам бахь, оцунах доккха гӀо хир ду цунна шен гӀиллакх хаздарехь, тодарехь. Амма шен мотт дӀа а хецна, и лар ца беш верг, и нис ца беш верг, мух-муха Ӏад буьтуш верг, чӀогӀа гена ву шен гӀиллакх тодарх а, хаздарх а.